Ошо алтан эшләргә калып менән без икенче юкагын айтып бысып алынган тактага һәлеп алабыз. Был мастерскойда башкорт халык музыка коралы думбра яһала. Башкортстандың иң уртаһында Гафури районы Сәйитбаба авылында яшәүче профессиональ белемле музыкант, курайсы, үзләүче, думбрасы Илһам Байбулдин 10 елга якын музыка коралдары яһай. Şuradan tegirli. Şunu hazır bir aşağıda koyup turğas ederek bir 15 minut kütüp 10 minut 15 minut. Bunday sarağız mana. Mana ikov boltu özüň. Hazır şonda alıp kiybe tura bol özüň. Думбра бит башкорт халкының тупылдатып баскан мына ат тавышы. Башкорттың иң зур байлыгы шул инде ул. Әйтәһе түгел, ней мына курайдан кала бит не бит? Думбра. Халык сак аңлай башланы. Ну, электен әйттем бит, думбра хугуслар булган ул. Автобус менен Оренбурга бардык, адак самолет менен Астаханага, Ташкентке. Шонда мен ней вокзалда думбра ойнап отурган башкорттарды көрдүм. Башкортмы, казакмы? Башкорттар эне. Чөнки мен анда теге Караон-Харага специально кирдим көрөргө дип. Индирмеслер экен деп уйлаганым, индирдилер. Биз карап чыктым Караон-Харайды. Шонда типте думбра ята. Бирөө түгел экөө, эки думбра ята. Шамин баны карап тургас, әллә кайдан билдәле бит инде, йөз кыяфәт охшап тора бит инде улар нене. Һин башкорт агайымы дип фаранлам. Әйтәм, мин башкорт. Думбра уйный беләһеңме? Әйтәм, юк, безнең якта бик һирәгрәк уйныйлар. Юграк. Шулар шул ней Караон-Харайдың теге самый нейинде ултырып типте уйнанылар икәүләшеп. Һеҙҙең өсөн? Минең өсөн. Шунан һуң кайткас, әйтәм, туктале был нәмәне был турында һөйләнем инде малайга. Уна үзе эшләп, азак уна үзе төрле нәмәләр сыгарып, думбра эшләп алып китте. Эшкә бөтмөрлеге бар инде ул әлбиттә. Ул вак кына эшләрде ялкау килмәй, адагына тиклем эшләп бетереп куя. Ул думбра эшләү вак эш дип уйлайм мин үземсә. Аны йыша яйлап аны ялтырата башлай, йән үрә бит инде шул думбрага. Яйлап шайтып думбра килтереп сыгара бит инде. Вак эшкә әлбиттә бөтмөр. Дөньяла башкорт думбраһын яһаучы осталар күп түгел. Уларга дәүләт ягынан да бер тин ярдәм күрһәтелмәй. Шул күңелде икәй. Башкортстан Республикаһында башкорт халкының милли музыка коралдарын яһаган бер генә дәүләт предприятиеһы ла юк. Беренче тапкыр думбра түгел, электрогитара эшләп карадым. Ул электрогитара менән уйнап та йөрдек, технологияны белмәйм. Бер гитараны котарып карадым, мандолинаны котарып карадым, шуңа охшата карап эшләнем инде. Ну, әллә яхшы ук килеп сыкмала. Икенче думбраларга теге 5-6 думбраны эшләп өйрәнсәккә балалар өчен булды инде. Илһам Байбулдин курай, кумыз, думбра, кыл кумыз, дүңгөр, даңгыр дигән башкорт милли көй коралдары иҗат итә. Моң сыганагы туган телдә ди ул. Мәсәлән, думбра үзе думбырлау, думбырлатып хугып көй сыгару. Даңгыр инструменты
даң-даң итеп һуҡҡылап көй күтәреү. Ябай һәм аңлайышлы был бәйләнеш бөтә дөньялағы милли музыка инструменттарының нигеҙендә. Думбыраһын эшләп беткәс, кәйефе күтәрелә, һоҡланып ҡарап тора, уйнап ебәрә, оҙаҡ итеп төн буйы уйнап ултырырға ла мөмкин ул думбыра менән. Кәйефе күтәренке була. Әгәр дә берәй нәмәһе килеп сыҡмаһа, кәйефе төшә инде, һөйләшкеһе килмәй. Шундай саҡтар булғаны бар. Бұл Бонапарт. Бонапартқа арналған үҙләрендә бар микән французларда. 2002 йылда шул Илдар Шаяхмәтов менән Бородиноға барып ҡайтҡайым. Тоже уйнайым. Бөтөн төрлө халыҡлар, белоруслар, төрлө хәрби клубтардан уйнайым, эзләйем. Шул күмәкләп йырлап та ебәрәбеҙ. Исләре китеп беҙҙең эргәлә. Төнө беҙҙең эргәлә гостирда ултыра торғандар. Башҡортостан халҡына ҡурай, ҡумыҙ ғына түгел. Думбыра, дөңгөр, һорнай, ятаған, ҡыл ҡумыҙ, скрипка, гармун бик кәрәк. Вәкил Шоғайипов, Рәмил Хоснуллин, Зыя Хәлилов, Сәйет Күҙәшев, Илһам Байбулдин һәм башҡа оҫталарыбыҙ башҡорт халыҡ сәнғәтен йәшәтеүселәргә оло таяныс булып тора. Дека деп аталайын, өскө декаға біз шундай яқаған айтып алтырған шырша ағасы. Бұл шырша ағасыларына 10 йылдан да кәм түгел бұл ағастың. Ғафури яҡтары ағасҡа бай. Әммә музыка ҡоралы яһар өсөн ағастың һирәктәре генә ярай. Улары ла кәмендә 7 йыл ҡоро ерҙә тороп кибергә тейеш. Думбыра яһауға аҡ шыршы, саған, имән, йыла, сәтләүек ағастары ҡулайлы. Йыла ағасының үҙ ағас биҙәктәре айырыуса матур күренә. Ғаиләгә әлбиттә бик зур ярҙам булмаһа ла, былай килеп тора килеме, шул уҡ өй һалған саҡта ла, әҙләп булһа ла, шул думбыра һатҡан аҡсаға әйберҙәр алырға тура килде. Үҙенә мына инструменттар, шул думбыра эшләгән аҡсаға инструменттар һатып ала. Ике уллап тот. Бейгерәк шул. Наҙыраҡ итә, көслөрәк. Был яҡҡа, был яғын, тияҡҡа тора. Ҡайҙа? Болты ул ярай. Яҡшы булған. Байбулдиндар ғаиләһендә яңы думбыраны ҡотлау йолаһы йәшәй. Ҡыҙҙары Нәркәс, уландары Юлдаш менән Мирас бергәләшеп, Алпамаша эпосынан һамаҡлауҙы башҡара. Гүйә думбыра тауышына боронғо Ҡобайырҙың моңо, аһаңы, дәрте ҡушыла. Атай ҡара, атай ҡара, алпа килә, алпа килә, алпа сендә берәү килә, берәү килә, берәү килә. Ултырғанда уй емерә, уй емерә, уй емерә. Таянғанда тау емерә, тау емерә.
Котлы бул яңы думбра. Киләсәктә ниндәй генә сәхнәлә, кем генә кулында уйнаһаң да, борынгы котлы моңды тарат. Һәр тыңлаусының күңеленә башкорт кабайырларында хакланган тарихты гамде еткер. Думбарасы ул һирәк профессия, шуның өчен думбара уйнаган кешеләр күбрәк яраталардыр дип уйлыйм мин. Корайда күп ишеткәннәре бар бит, ә думбараны ныклап ишеткәннәре юк. Ошо уйымын элек зур итеп эшләй торгайым. Шунан зур итеп эшләһәң, беренче кыл нык сыңкылтай, ул югары тавышлар бирә. Шуңа мин теге канаклардыкын карап, мин таша итеп эшләп карайм дисәм, тавыш түбәнрәк теге тавышлар сыга башланып инде. Шуның күк вак кына ниләре бик күп. Һәр бер инструментта эшләп үткәс, үзем күңел булмаенча, уйнамаенча мин кешегә атмайм. Ул уйнаган һәм тавышы көйлерәк сыга башлый. Илһам Байбулдин 100дән ашу думбра яһаган. Барыгы мәктәп, мәдәният йортларында, музыканттар кулында. Һораучылар күп, хатта күрше республикалардан, сит илдәрдән киләләр. Дөнья сәхнәләрендә уйнарлык, сифатлы, башкорт милли музыка коралдары яһарга ынтыла Илһам Байбулдин. Елда Башкортостанда һөнәрмән конкурсы үтте. Илһам Байбулдин яһаган думбралар музыка коралларының иң яхшы өлгеһе исеме менән еңүче булды. Музыка коралының табигый, борынгы яңгырашы, халыксан уйнау ысуллары бүген дә яшәргә тиеш.